Tatopoti madosata tu adopan ni debata martangiang mahita. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang, pargogo na sa hatu dosan parnengkan basa doho jala rodi saliling nililing na doa siniroham. Say marpamuati maroham di hajahaton nami, jala say unang beingot akka dosa nami. Ay jujo do hami mardosa maradopoko, jala jujo do hami husung kuli hami rimasmu marhite-hite pangalisyon nami di hatam. Ali Tuhan Jehovah, say rupi mahami, ho ali debata hatu aun nami. Palua hami jala sesa dosa nami, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Songonodo hatani Tuhan Yesus. Roma hamu tuau, hamu akan naloja jalan asorat, hupasonak pehamu. Buat hamu ma augakku tu hamu, guruhon hamu ma sianahu. Aina labbo doau jalan aserek marroha. Asa dapotan hasonangan todimuna, ay labbo do augakku jalan yang do dohot huhapor saton. Hasangapon ma di debata na di Gijang. Amin. Tabagema ede puji-pujian marhite ulayah Galatia.
Tapuji matohata marhiti buku ede nomor 773 ayat 1 dot ayat 2. Pusmaroham Jesus bonana doho tujungna salbu mabiar nang hata hutan Pusmaroham Jesus now mate Idonae na bangkit raja dosa lilingna Pusmaroham. Tabi gema hatani debata di minggu sadarion imasian pangukapon bidusada mamukame sian ayat opat sahatu walu tazahama marsikat soring. Au surat nisi Johannes madapoton na pitu huria na di Asia asini roha madihamu doho dame sian ibana na mangului naung manguluhian jalan naing roh nang sian na pitu todi na di adopan ni habang sana. Dijadiho dohita gabi harajaon hama limon ni debata amanai di ibana mahasangapon dohot hagugoon ro di saliling nililingna. Amin. Au dobonana jala ujungna ninna Tuhan debata nuaing debata naung adong hian nandeng ro di segom-gom saluhuna imasahana martua do akan atu mangihon hatani debata jala no piopsa. Amin. Tabegema ede puji-pujian marhite kor paropuan parari Kamis.
Tapuji matu hata marhiti buku ede nomor 361 ayat 3 dot ayat 7. Ai jadi-jadianmu mansai balgadoi nang aka pikiranmu mansai bagas doi dan dapat ditandaan di bawah bodoh ai ulan si butuhan nina porsiado martumbur du partigor tu doson bagoti martunas donasida songon hau aresi nasida nasinuan di bagas nuroi dona marbunga bunga di alamanai. Tahatidak maha porsiao tai songon na hinatidak ni dongata sa porsiao di sadok portibion rak mahita madok. Au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo naso hatu dosan natu mo palangi do tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasa sadai imana tubunuhon ni si Maria naga begabean siatau di parbadia andorang sohabubuhan. Ido tuhata natu maun na bernit di panguhuman ni selatus na mate terpajal doi bana di hau pinar silang na tua tu banua toru tung tanom na mulak mangolo di ari patoluhon na manaik tu surgo lahudul tu siamu na debata Jahoba amanai pargogo naso hatu dosani disimai bana pai mamulak sogot tu tanoon mangumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea ditodi parbadia jala dong sada huria na badia huria hato halak Kristen akan na badia dohot hasesaan ni dosa dohot hatai na mandok mulak mangolu sogo daging ni halak naong mate dohot dihangoluan na sorasuda. Amin. Tabagima ede puji-pujian mahritekor ama Ebenezer.
Tapi gemah ting ni huriata. Warta Jemaat Minggu 27 April 2025 dengan topik Tangi hon hamuma asa mangulu tondimuna. Dengarkanlah Tuhan, maka kamu akan hidup. Satu nama minggu kita hari ini, Quasimodo geniti, seperti bayi yang baru lahir, dalam 1 Petrus 2 ayat 2. 2 statistik, 3 dewan koinonia, 4 dewan marturia, 5 dewan diakonia, gerakan Rp5.000 untuk diakoni sosial HKBP Makassar. 6 kesekretariatan. Pada hari Minggu 4 Mei 2025 yang akan datang, kita akan mengantarkan persembahan ke depan altar untuk operasional Huria HKBP Makassar. Marilah kita memberikannya dengan sukacita. 7 pelayanan. 1. Sakramen perjamuan kudus di rumah. Pada hari Minggu dan Senin 20 dan 21 April 2025 dalam rangka Jumat Agung, Gereja HKBP Makassar telah melayani sakramen perjamuan kudus di rumah jemaat. Adapun jemaat yang menerima sakramen perjamuan kudus di rumah adalah sebagai berikut. 1. Inang Nyonya W. Naibaho KR Buru Pasaribu di wilayah Kolose. 2. Amang Hasitorus Pane Inang R. Buru Siregar di wilayah Kolose. 3. Inang Nyonya EJ Sitorus C. Buru Panjaitan di wilayah Roma. 2. Kebaktian wilayah. Wilayah Roma, Senin 28 April 2025 di rumah Bapak Letkol Purnawirawan Doktorandus DJ Gultom Inang A. Buru Samosir yang diadakan di gedung sekolah minggu. Di wilayah Galatia, Selasa 29 April 2025 di rumah Bapak Kurniawan Nababan Inang Erlina Borlubis dengan alamat Kluster Alamanda Blok J 30 Talasa City. Di wilayah Efesus, Rabu 30 April 2025 di rumah Bapak Insinyur M. Pangaribuan Inang YL Sesa Boru Simarmata dengan alamat Jalan Bendungan Bili-Bili 2 nomor 1. Di wilayah Kolose, Rabu 30 April 2025 di rumah Bapak Sintua B. Samosir Ibu YK Boru Silalahi. Di alamat Komplek Panakukang Mas 2 Blok D3 19 Antang. Kebaktian wilayah masuk 1930 Wita. 8 pengumuman. A1 launching tahun transformasi tahun 2025. Pada hari Minggu 4 Mei 2025 yang akan datang, gereja kita akan melaksanakan acara launching tahun transformasi tahun 2025. Tuhan memberkati apa yang kita rencanakan sehingga semua dapat terlaksana dengan baik. A2 kebaktian pos pelayanan Parepare. Pada hari Minggu 27 April 2025 akan dilaksanakan ibadah minggu di pos pelayanan Parepare yang dipimpin oleh Bibel Pro Fungsional HKBP Makassar Resort Sulawesi Selatan. Bibel Pro Rusmi Buru Sihombing dengan liturgis Amang Situa AT Simanjuntak SIP. Ibadah masuk pukul 16.00 Wita. Tuhan Yesus memberkati semua jemaatnya. A3. Ibadah di pos pelayanan Goa. 1. Pada hari ini Minggu 27 April 2025, paduan suara yang melayani ibadah di Minggu pos pelayanan Goa adalah remaja.
2. Pada hari Minggu 4 Mei 2025 yang akan datang, paduan suara yang melayani ibadah minggu di pos pelayanan Goa adalah KOR NHKBP. A4. KOR wilayah yang melayani di ibadah minggu. Pada hari Minggu 4 Mei 2025 yang akan datang, KOR wilayah yang mengisi paduan suara di Gereja Bahasa Batak adalah wilayah Efesus. A5. Undangan rapat panitia tahun transformasi tahun 2025. Pada hari ini, Minggu 27 April 2025, Ketua Panitia Tahun Transformasi tahun 2025 mengundang semua panitia tahun transformasi tahun 2025 untuk mengikuti rapat. Rapat dimulai setelah ibadah minggu selesai, bertempat di gedung Gereja Bahasa Batak. B. Jemaat yang sakit. Mohon dukungan doa bagi warga jemaat HKBP Makassar yang sedang menderita sakit. 1. Inang Nyonya Insinyur M. Simatupang KR Boru Simanjuntak. 2. Inang Nyonya Situa B. Banjarnahor DJ Boru Manulang. 3. Nona Parulian Boru Pasaribu. 4. Amang Aha Manurung. 5. Inang Nyonya Wene Baho KR Boru Pasaribu. 6. Inang Nyonya EJ Sitorus C Boru Panjaitan. 7. Inang Nyonya MP Silitonga F Boru Samosir. 8. Inang Nyonya Situa AT Simanjuntak SLN Boru Siahaan. 9. Inang Nyonya V Silaban R Boru Pakpahan. 10. Amang Sitorus Pane. 11. Inang Nyonya T Sitanggang N Boru Huta Barat. 12. Amang SPP Pasaribu. 13. Amang Situa PRM Sinaga. 14. Inang Nyonya Kombes P Aritonang WE Boru Siahaan. 15. Inang Nyonya J Huta Barat S Boru Marpaung. Bagi jemaat yang keluarganya sakit akan memberitahukan kepada sekretaris gereja. Tuhan Yesus memberikan kesembuhan kepada jemaatnya. Jemaat yang berulang tahun kelahiran. Daftar jemaat yang akan berulang tahun dari tanggal 28 April sampai 4 Mei 2025. Ulang tahun kelahiran remaja sampai dewasa ada 11 orang. Ulang tahun kelahiran anak sekolah minggu ada 1 orang. Ulang tahun pernikahan ada 1 keluarga. Seluruh majelis dan jemaat HKBP Makassar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan. Tuhan Yesus memberkati seluruh jemaatnya. E. Jadwal pemakaian gereja. F. Jadwal pemakaian Sopo Talenta dan sekolah minggu dapat kita baca yang pada warta yang ada pada kita. Keuangan pemasukan dan pengeluaran kita baca dalam warta yang ada pada kita masing-masing. Begitu juga jadwal kegiatan 28 April sampai 4 Mei 2025 dapat kita baca dalam warta yang ada pada kita masing-masing. Demikian warta jemaat. Tuhan Yesus memberkati. Tapuji matuhata marhite buku ede nomor 750 ayat sada dohot udutna laos disemata papungu peliata. Jesus, patoha
somon rade tumangi hon ho. Parbadiai mahu jo madaramuni pakai mau Tuhanku maju nalilui rohakenon dohoton dikon naing tumangi hon ho disondoa na posomon rade tumangi hon ho. Rohakinon o Jesus nang angapunai sandok ngoluku Jesus satu omai rohakinon dohoton dikon naing tumangi hon ho disondoa na posomon rade tumangi hon ho. Martang yang mahita. Nungarohami tujulum ali Tuhan. Nungaradihami laho tumangihon hatami. Roma ho Tuhan marsoara mengajari hami marhite toddi probadiai. Asaboi huat tusihami hatami. Ai hatamido ngolunami na panguluhon todinami asalas rohanami. Atong Tuhan Yesus pos marohanami tangiononmu pangiduan nami. Amin. Barita nauli jamita di minggu tasadarion ima tersurat di buku nisi Yesaya bidu 55 ayat sada saat rodi ayat 5. Yesaya bidu 55 ayat sada saat rodi ayat 5. Tajahama marsik kak sorin sonoma didok disi. Titing madokon marsaulihon asiniroha ni debata. O sudi hamu akan mauas. Ro mahamu tu aikon. Jalo hamu ma akan somar heping. Ro mahamu manuhor. Mamonggoli dohot mangaton.
Sai Roma hamu manuhor anggur doho susu, unang pola marhepeng manang marpanuhor. Tareo kamu ma pinggol muna, jala Roma hamu tuhau, tangio kamu ma asa mangolu tod dimunai, jadi bahenok kumatu hamu, padan saleleng-lelengna, ima padan parasian nasi tongi tu si David nasotupa muba. Idama bangso naso tinadapian iko jowomudo jala bangso naso tumadaho Roma naho piho ala ni Jehovah de Batam dot ala ni nabadia ni Israel ainunga marmulia ko dibain ido sahatna. Shalom. Dihita akka mga kenang molo tajaha di Psalmen 120 sada didok disi songonon. Psalmen 120 sada sai mangaranapi do mataku do pak akka dolok sia dia do ulaning pangurupion tuau. Sai mangaranapi do mataku do pa akaduluk sia dia do ulaning pangurupio tuau. Molo sian bahasai, molo sian kalimati taida totu lulululu mengalului bohado haluaon bohado asabui dapat keselamatan. Lulu berarti keadaan nida jauh-jauhi, keadaan nahasopitan na tersosak manang tadokon, keadaan na terjepit yang tidak mungkin ada dapat lagi keselamatan. Danga dong bedopot dot dapat haluaon. Ido somalna akka mga kainang molo halak na marukil, halak na tertindas, halak na tarabuang, halak na pogos, lululudoi bohado asa malua sian penderitaannya. Mauas doi paimahon sedia do ulaning ropang rupio tuau songon pakatidakon ni parpesalmeni. Jadi saya paimahon di tudos tusima kamanga kainang nataida di bagasan turpuk tahun di natajaha di parngoluon ya halak Juda di terbuang nasida di Babil nyan onma terakhir nama nasida di turpuk tahun di pembuangani token nai saat nasida haluaon napinatupani debata. Jadi ala parukilon naniado panasidai godang doa kamanga kainang lao mangido hagogoon tu portibion. Godang do na mangido asa boy menua sian hagogoon ni naso saha porseaupe sian ibana. So maldo tabirnya tiak kamanga kainang. Dia kana marsai pijuk do sai tinggil do si parion ni si dirunuain parubat dirunaing nagugu dirunang dia sampai pola do dipakai kaguar madokon rupani ipa malo-malo mamadokon
adong di sana malo mangubati nina hape aha. Boy sa pili luruhana. Ada orang pintar di sana. Ayo ke sana ke orang pintar. Kita tutupi iman kita. Tamo todo. Alait Paulaso tabo to. Alani doa kamanga kainang jojoon. Hape edet tamadokon adong bacai lambo Tuhan Yesus maju dohot iya lebok do kan ida ibana parmahana sitong pai maho dohot aw di jauh hodoing tuktong do di suarahon pebua sai jauh do debata tuktong do di suarahon sai marpai mado debata di haroro nasida HP lam daudo nasida sian adupan ni debata ay lao na sida mangido pangurupion tuna asing. Lao na sida mangido hagogoon siyan na asing na diripu boy paluaw na sida. Hape lam hacit, lam dangol, lam pait. Di asing dua bagian turputon. Ima jojo niak kana marsitaonon, jojo niak kana marsahit, jojo niak kana pugus may. Molo didok, molo aka sikap ni namora, sikap ni paradongan, asing do mangadupi nama say. Molo akana pugus nakin na somardiha na akana dangol ba mereka itu ya badok apa boleh buat lah. Dangadong lau gogoni ba, dangadong mampu iba, dangadong si pangasahonon. Dangadong si pangasahonon. Alai sebalik na do akala na bui, sebalik na do akahala na mampu, karena mereka adalah kuat, keadaan mereka adalah mampu. Jadi ay narwana sida ya kita beli keselamatan itu bisa kita beli. Haluani bui tatuhor. Tak ide maju hak mengakainang. Mengandalkan uangnya, mengandalkan hartanya, mereka mengatakan keselamatan bisa dibeli. Dang perduli nasida, dang perduli dia hapor suhon naniae ni dongan nasabangso dihabuangani. Hapi sasitong nanya nati, bolo sadala naniba buharwa kamanga kainang. Ikon rap sapa kilaladot tong. Jadi ibaratna lauma punguan ama atau studi banding kah atau kunjungan gerejawi kah. Nah, jadi di perdalanan ikon sapa kilala ado, sapa kilalaan dengan sependeritaan. Apapun yang terjadi harus saling masih tiupan, saling menyelamatkan. Hapi nasida, rap nasida terbuang, asing-asing bu. Ala mampu nasida, ala adong di nasida, tidak peduli dengan orang lain. Ala ni do ubana di jauh nak kamanga kainang, ala naso peduli inasida. Nasa narotu Tuhan Yesus didok tidak akan kecewa. Tidak akan kecewa. Nasa narotu Tuhan Yesus akan dipuaskan. Jadi rade debata
manaon auga. Rade debata marhite Yesus menderita. Rade Tuhan Yesus mengangkat akan nama dodoni. Madodoni aka auga akan naborati sian abara ni hita julma. Beban dan derita akan diambil. Rasa takut dan rasa khawatir akan hilang jika kita bersama dengan Yesus. Sukacita kita, damai sejahtera akan mengisi pikiran, tubuh, dan segenap jiwa orang-orang yang percaya kepadanya. Alani doka di jauh nak kamang kainang. Di jauhon tu bangsui, di jauhon nang tuhita di bagasa tikion, nama naon parukilon, nama naon si taononi. Jika kita mau akan panggilan Yesus, kita tidak akan kecewa. Dia telah menjanjikan keselamatan bagi kita. Berat, beban, rasa takut, rasa khawatir hilang. Karena kita dikuatkan oleh Tuhan. Ima jojo, laus jojo nisi Jesaya di bagasan tikiot kita, di bagasan truput tahun. Dada hola panurirang anggo si Jesaya. Alai do ibana perbarita nauli. Do ibana si buan barita nauli. Onma nabi narita honna nedokonna betama romahamu asa sobu uasmuna. Romahamu akana mauas. Romahamu asa minupamu. Romahamu membuat mual, membuat ikon. Sai romahamu manawi anggur do susu sopola marpanuhor manang marheping nenebana. Dak pola marpanuhor, dak pola marheping. Jadi nakin sidalian na pugos ala pugos. Sidalian na akan marsahid ala sahid. Sidalian na akan marukil ala parukilonna. Dang di BGB suara ni Tuhani. Dang di BGB suara na jojowi. Nunga ditutupi sahiti parukiloni si pareyonna asa unang di BG suara ni Tuhani nama cuy. Gabe tuminggil suarana ubege suaran sienadau. Naso manada debata gabe borhat tusi. HP saya di BG saya di joluna majojohon beta hitanina. Alai hafal si parioni ditutupi akan nama saya. Jadi tema itu tahu nak kamang kainang tangihon Tuhani asa manguluho. Tangihon matuhani asa manguluho. Nunga madele akan apogos. Nunga madele aka naso mardia. Nunga mardele aka halak na terbuang tuha buangan Babel na tertaban nasida makilala nasida di hapogosonna do di hasusaanna dangadong be sipatu paon gabi nabui lahu mangurupi madele nasida madele didok nasida mangihuton naso tarabaen robe haluau ni ay swadong gogo nami ay swadong bahinon nami hape nakin nunga di jauhon romahamu naso marhepeng romahamu mangalap penggoli hamu ma dak pola marpanuhor ninna jitu akan amar pikiran songonido nani dok ni tupuk taon akama ngakan di ayat sadaon di jauh-jauh naon
akan nasumarhipengi, akan namardangoli, akan nasusai, yang menganggap dirinya tidak ada apa-apa, yang menganggap dirinya tidak berdaya, tidak mampu. Jadi paimahon pangurupion sian asiniroha nama bui paluawan sidang. Sahit nanakin odo. Nunga dijo, mengapa tidak mau datang? Dajuk do hitaka mangakai nang songoni. Jujui saat tu tiki sadari ope toktong do jujui majo hakahalak na oloro na nek maluon na ai gudang do halak Kristen nama do Kristen ibana alai perngulun na dang na Kristen tu hitaro tong jojo mulo tadok na jolo on tu bangso Israel di pembuangan tu hitado nuaing tikyon di partikiat tahun ay nang pe nang targoar hita Kristen nang pe nang targoar hita si huton Kristusi alai yang go pangalahota juju dope dau sian nata haporsiai sian nata tada nama juhitai mahol dope tatada ibana nama juhi hapariro ningolu dang gebe pajonok kon nasida tu debata. Hapi sa sitong na lampait ngulu ikon lam disidu iba jojo tu debata. Lam rocon paru kilon ikon disidu iba lam jonok tu debata. Idu na julo kamanga kainang sangar pehualami huidei. Tiki pelayanan di Tuba tahun 80-an pintu gereja tidak pernah tertutup, selalu terbuka. Akan mangaib hapor suhon marukil manangalani kekeluarga api suami istri nasoboi harmonis manang alani anak kope marsitaonon dang boy ajar tu ianakon manang alani akka parhaha maranggion nasubui boy sadalan manghuton Tuhani manang nasait sipata mabait parukilon tungoluniba rodo tu gereja martangyang tujulo nilang katani gudang dupia kamangakaina mangedukon si tawonon nai tu adu pendebata ido uban na so tarjalo mulo adong si tawonon mulo adong parukilon mulo adong rongom tungoluniba akan mabayni ba marukil dang merminggu ay namasa do songoni ala juta tu akka parupuan tu akka ina mai berupani marsawor ay bahasa dang merminggu hamuinang ay meda pakilalaku bahasa anak kuku sia dulang dang boy hupodai songonon nuaing songonon ina dia lani iman yan Roma ho tutuhan mengedukon Romanya tutuhani alu homa tutuhani marite paredeummu marite tangyangmu sahat tu garejai lopit tangamu pasahat tutuhani Idu lonceng gereja menghuto Profesor Dr. A.A. Tupul peribadatan aka mga kainang bolo makuling giring-giring dang nama dokum martangyang menurut amatay jihujaha bukunay makuling giring-giring madokum masuk mahita alana begitu sampai kita ke gereja berdoa disima tapasaha sudi aka unek-unek na arung di bagasar rohatta lungun hacit paru kilon disima tapasaat bolo nunga makuling gereja giring-giring madokom masuk nama
Di idu bena sopala situju hami bolo satu gereja latihan jolo asabu yang nopas edetai. Bukan di situ lagi tempat untuk latihan. Ada waktu kita waktu latihan. Idu bena fudokon na di hari Jumat itu ina Debora madokon. Kita harus disiplin. Harus disiplin. Kalau kita kehadiran tidak disiplin, bagaimana kita bernyanyi dengan disiplin? Je unang tapaima paduan suara natabu kalau kita tidak disiplin latihan. Tak terpaima kita. Yang pertama, Tuhan menunggu kita kedisiplinan kita. Baik di waktu, baik waktu latihan, baik waktu di gereja. Usahakan jangan telat. Itu dia. Karena apa? Itu Allah sebelum mekuling giring-giring martanya kita pasahaton sude tuado pendebata aha nama baik kita marukil aha nata pangido untuk masa depan tamuse. Itu. Jadi pakilalaan iko ditiki ima pasahatot tatuado panidebata. Molo tekina perpudion, molo gudang parukilon na, gudang sitaonon na, gudang na membuat jalan pintas. Daku boto ka mga kainang, bolo menghutun berita nasional, televisi nasional, hudok majo tahun 2024. Dang bui habala juan nabi anak kona, ditinggal hon lao tidak bertanggung jawab. Ditinggal hon anak kon nai matangis songoni tu dia bapakmu tidak tahu, tu dia mamamu tidak tahu, sama-sama suami istri tidak bertanggung jawab meninggalkan anak-anaknya. Dakola nih majuala teh ijuala anak konna nah jumur dope tidak sanggup bunuh diri. Dirian racun tonakona dikasih racun biar anaknya meninggal bersama dengan dia di rumahnya. Coba juga mengakainya. Tidak sanggup gabi gudang akan bunuh diri. Jadi alanima nah yang disuarahon ido ikon say tamemehon nang tu akan kota asa say toktong na sida di bagasan pos ni roha alayat tong unang say tadokon say tapangido dang mangula hita jolma manabur bonii alayang go jadina ikon dokon mangula do unang say tapai meima songon akadongatai hola na mangido hanya mengharapkan belas kasihan orang. Tidak mau bekerja, itu tidak bisa diterima. Tunasida ma jauh-jauhon, tu akan marukili ma jauh-jauhon, tu akan marporsuhi ma jauh-jauhon. Alana tu hita hala Kristen di jauh hodo mangolu hita, molo mangolu pita, ikon mamolu sitaono do. Ay Jesus do madokoni di Yohanes 10 ayat 37 di doibana ha porsuho do jabarmuna di tanoon alani pos maruham nunga hutaluhon portibion ha porsuho do jabarmuna alani ha porsuhon ay memang alani dosa na perjulu taring otis panganon ba nunga alani si Adam do si Hawa ikon hacit nama tahun nu mengalului si panganon. Jadi tangat tay nama sumarihuk kita. Jadi di doko tu hita di jamut tu hita si tahunun. Alani di perdalanan ningoluta ikon ningotot tado hatani Yesus nama dokoni ha porsuho do jabarmuna alai iko pos dorohata talului ngoluta taharinggatson aka ulauta idona naing. Jitu akan marukil nunga di parade las ni roha di balik ni parukiloni.
kepada orang yang menderita, kepada orang yang susah hidupnya. Yesus telah menyediakan di balik penderitaan itu. Yesus telah menyediakan keselamatan, sukacita bagi dia. Hanya diminta, datanglah kepadaku. Nunga di paradilas ni roha. Tidak ada kebahagiaan tanpa penderitaan ni nanamalo. Tidak ada kebahagiaan tanpa penderitaan. Marahite nakamakamonakon perjuangan itu. Tari parhita tulas ni roha. Perjuangkan. Jadi tanpa perjuangan kita tidak bisa lolos, kita tidak bisa menang, kita tidak bisa mampu. Imana dokonna di ayat sada akamangkainang na pugus unang madili dia pugus semna. Di ayat 2 dipicang aka paradongan, aka parhepeng sitoro partubu asa unang mamake hepengna hamoraona tuna sorikot. Jadi naing dipatupa mai hobbartulomoni rohani debata. Jadi asalas rohana mamake heping nai ikon mangulu maibana ikon dipake mai hobbartulomoni rohan debata. Ai buido gabe sebalikna nangpe ado kepengna nangpe namora ibana. Buido sebalikna ro terjadi tu ibana. Ima akka paru kilon. Buru taboto akka mangakainang bolo ditayingo doati bolonggo pihita nama nada amatati di perdiri nadi sonon begitu kaya bukan yang sangat terkenal dulu bagi orang Batak di kota Medan bolo set dulu kita mameri tabunisti di perdidion inaita alai behado tutudu tabu di lala ya mungkin dari materi iya alai bolo mariti parianak konon bola runggu itu nama nada na binereng dui ala jono ki batu pelayanan di baditiki luat nei sangat menderita ai dung mabalu ibana manguli iboto hamu do ka mangakainang do mar polisi do mar polisi manguli ibana sadari nei dilarikan istri nei dibuang mana songo dia malalak ni pengawal isi mabuangi ya nakonna tidak senang dengan pernikahannya dia udah tadok kona kamanga kainang unang sonang rohatta mulu mamorape belum tentu bahagia. Hidup benar di rohat amat dokon. Ahai dokon teh, pop atah hatanya bataking. Pasu nagodang, ima, ido, unang maluay sa kita kamang kainang. Pasu nagodang, ima rohana sonang so sedia peta jalo pasu ni debata sonang mulu sonang suami istri saling pengertian saling masih loloan saling masih urupan saling masih palianan roha bohado kamang sonang do molo boido ya nakon saling mengerti di hasusaan ningolu boi sonang roha. Jadi unang angkarhon, unang tak angkarhon. Bagaimanapun jabatan kita, bagaimanapun harta kita, ido di ayat 2 naki di bagas terputih, unang di pangangkarhon sida, molo adong penna sida. Keselamatan bukan terletak di uang atau jabatan. Keselamatan adalah di tangan Tuhan. Molo pos roha di Tuhani, molo tinggil hita tumangion suara ni Tuhani, buima
sonang rohaninya. Alanima molo didok tu hita tarehon tangihon suara ni debata di juna sida makaposi huaso ni debata huaso hagogoon ni Tuhani nabui paluao nasida nabui lau pasonakon rohana sida naing porsea mana sida di sini porsea lapatanna taului jala taparangehon hatana polo nakina kamang kainang tahati dakon au porsea di debata Jehovah au porsea di Tuhan Yesus au porsea di todi porbadia boha taului do hatani Tuhani molo tahati dakon nakimadokon au porseai boha tutudo pakati dakonot tai tutudo tapakilalahon hapor siauta nata hati dakon nake asa hunang satabi akamang hola di pamangani ido naing pateri dakonotta ganupari di bagasan muta hapor siauni ikon marparbue nadinggan hapor siauni imana gabe sira doho panodang di tonga-tongan ni pardalanan ni ngulutta hapor siaoni papatarhon marhiti-hiti hauduhon mangulohon lomoni rohani Tuhani hapor siaotai pataridahon parbue nadinggan pangiutot tadi Yesus maka holongi dewata doho maka holongi dongan ima jinuhonna di minggutta sadarion molo di dokon di guar minggut tahun seri miserias domini di tokon song poso-poso nawasan disusun natama nasai mauas mahita ubigi hatani Tuhani natama ima hatan debata nagabipu da dihita toktong di perdalanan ng ngulut taon asa wui sonang ngulutta amin martangyang mahita mauliate madiho ali Jehovah nama makulingi hami di bagasan tikion nasay jujo tu hami jolma pardusaon nasay jujut markusad de hami tu pikiran nami sendiri jujut ali Tuhan dang hatami hupa tujuh kami di nami alai mangidugugu hami siap portibion na penunga jujut hubegi hami hamagua do jabbar niaka na juju tu portibion hape jonok doho Tuhan pangalualuan nami na bui mangurupi hami alai jujut nunga marhapal si parion nami gabe daku begi hami be soaram na jujui alani mahami Tuhan Yesus mangido asini rohas yakko asa urupanmu hami Tuhan pargogoanmu jala parbisukanmu asa unang tuminggil hami manangihon suara di portibion ay naing haluaon siap portibion do hami Tuhan mangido haluaon si saliling-liling naing pasu-pasu mahami asa boy sonang jalamonak kami alani matuhan huwag kami tuadopanmu akadungan nami natongon di bagasan parsahiton nuaing nasuboy dope hami rap do nasida manangihon soarami hacit di parniayan nasida alani sahid hacit parniayan nasida ala soboi malua sian sahiti jujut Tuhan gabe songon na tarhurung nasida ditongani bagas nasida urupi matuhan nasida apehot tanganmu na gogo asa boy Tuhan madaoni sahit ni pamatang nasida jasa boy Tuhan las rohana nasida alani gogo nasiakoi
torop 15 halak torop nasida Tuhan na di bagasan parsahitoni. Alay pos dorohan nami Tuhan. Marihite gogo nasya koi pamonang nasida tungso jadi madele nasida nang pe ikon manaon sadia leleng nari. Songoni matuhan di pelayanan nami anon tu pare-pare dohot di goa. Di perdalanan nami Tuhan, huwoto kami tanpa Tuhan, kami akan mengalami banyak penderitaan. Tetapi karena Tuhan kami mampu sampai ke pare-pare melayani saudara-saudara kami di sana. Asa dohok nasida Tuhan na pinalua, asa dohok nasida Tuhan madapot hasonangan nasyakoi. Urupi kami, perbisuki kami, persahalai Tuhan. Asa boi Tuhan las rohani dongan nami na di pare-pare nun dohok na di goa. Manangihon suarami, manangihon baritam nauli. Songoni ma Tuhan aka pelayanan sian aka dongan nami wilayah na melayani. Tong ma Tuhan ho nama marrohai nasida. Mamasu-masu nasida Tuhan. Asa las rohana nasida. Jala jamita jumolo dihanguluhod jamita itu Tuhan. Asa di jamitahon maritihiti kursi edehon nasida anon doh minggu naro doh seterusna asa marlas ni roha Tuhan jala marne yang ni roha kami mangguruon aka ede puji-pujiani songo parsobaun nami tu adupanmu songo ni Tuhan nang akadungan nami na marulang tahun di tangan siamun mudo Tuhan gajang ni umur di tangan habirangmu Tuhan hamuraun huboto kami dui Tuhan uban na mga lualu kami tuho, maulihati rohan nami. Sa ilam tabaan mo din na sida gajang ni umur. Ilam tabaan mo din na sida Tuhan pasu-pasu. Las ni roha, sunggul ko to na sida Tuhan hatami. Unang lalap Tuhan. Ala nileho ko gajang ni umur. Lupa madok maulihati tu adupan mo. Ala ni ali Tuhan Jesus. Sa ipakulingi ganup na sida. Di ganup umur na pinasahat mo. Asa toktong marlopit tangan madok mauliati tuho. So ni manang ulang tahun pernikahan. Pasu-pasu Tuhan gabiripe na hasya. Gabiripe las ni roha. Gabiripe si tiruon di tonga-tongan ni. Huriam nang di tonga-tongan na humaliang. Naik ko Tuhan merbarita di tongani rumah tangga nasida. Asa boy Tuhan. Las rohanya kana marnidasa. Lumobi na sida sa diri makinalahon pasu-pasu na godangi. Pasu-pasu las ni rohai siapko. Gurang gupi Tuhan si Panginoon namin itu alupanu. Pemimpin ni negara namion. Huwag kami tuho. Asa ho maparsahalay na sida. Asa unang mga sahon jabatan na sida Tuhan. Lao manguluhon memimpin negara nami. Alay asa biar marado poko na sida. Boy matuhan. Di bain natama. Nasitong di tonga-tonga ni negara namion. Molonunga ho mangula di bagasan rohana sida. Boy matuhan marlas ni roha kami. Akala Kristen si hutoko. Dangadong naman koti di hami be. Doho pajong cokon bagas joro si pajong jongon nami. Ala ni Tuhan. Pasu-pasu ma sian pemimpin Bapak Presiden satu RT nami natumoro persalai na sida margugoihon na sida memampuhon na sida asa sonang so ribuan jalalam tumaduma ma negara namion alaho mangula di bagasan na sidabi Tuhan Yesus songoni ma pimpinan nami di tonga-tonga ni huriam evors nami dohot aka dongan na saulaon di kantor pusat songoni amang preses nami doho aka padita aka situa sudita he na terlibat di aka pelayanan di minggu sedarion homa Tuhan nama masu-masu mapersahalai asabui Tuhan mulak ruas ni huriami mabuan barita naulimi di bagasan las ni roha ala nunga sonang marpakirimon
di haluaun sugut na pinaradimi. Atong pos marohanami Tuhan, jaloonmu elehelik pangiduan nami mauliati madiho. Amin. Tapuji matuhata maritihite na maredehita nomor 222 ayat sada dohot udutna. Siang sude parulian harga sadau botoh tiap tok-tok Yesus Tuhanku hartana harga nama ngatasi Naing hoti gur pangasahon Tuhanmu nama ninggohon sangap nasude naga bejo mapasay hon dosamu sahat mapilian na tapapungon tu adupan itu hata martang yang mahita. Alit debata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut si leon-leon na dinggando nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami masyan na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Sejalo maiga be uap na hucus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti, asa hu parahasia kami pelianon. Pati belum harajaonmu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhai marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutada hami godang ni leon-leon itu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasanani
gijang, sai pinorba dia maguarmu, sai Roma rajonmu, sai saut malomoni roham di banua tongon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sedarion hangoluan siapari. Sesama dosa nami, songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tugi tu pangujunan. Palua mahami sian pangagung. Ai hodona puna harajaon dohot hagogon rodi hasangapon saleleng nileleng na amen. Mulak mahita di bagasa dame, tajalo mapasu-pasu sia tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahita. Di sodakon Tuhan debata bohina tuhita, jala asima rohana midahita. Di dopakon Tuhan debata bohina tuhita, jala di pasaorkon madamena tuto ditabi. Amen. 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 Horas marita salutna. Di namamu lusandok ngoluon Goda namar sagale Puan sinondang tuna holomi Asa margogo muse Bahen maau parhiteanmu pasu-pasu mabaur mai ale Tuhaku patu pasmaan bain pasu-pasu tudongan sude Sai baritahon Yesus naburju tuk manesa dosain asa porsea di Yesus tutup dengan pambainu disi baen maahu parhiteanmu pasu-pasu mabar mai ale Tuhaku patu